Kudus, ya salam, ya mukmin, ya muhaimin, ya aziz, ya jabbar, ya mutakabbir, ya khaliq, ya bari, ya musawwir, ya ghaffar, ya qahhar, ya wahhab, ya razzaq, ya fattah, ya alim, ya qabid, ya basit, ya khafid, ya rafi, ya mu'iz, ya mudhil, ya sami, ya basir, ya hakam, ya adal, ya latif, ya khabir, ya halim, ya azim, ya ghafur, ya syakur, ya ali, ya kabir, ya hafiz, ya muqib, ya hasib, ya jalil, ya karim, ya raqib, ya mujib, ya wasi, ya hakim, ya wadud, ya majid, ya baid, ya syahid, ya haq, ya wakil, ya qawi, ya matin, ya wali, ya hamid, ya musi, ya mubdi, ya mu'id, ya muhyi, ya mumit, ya hayyu, ya qayyu, ya wajid, ya majid, ya wahid, ya ahad, ya somad, ya qadir, ya muqtadir, ya muqaddim, ya muakhir, ya awal, ya akhir, ya zahir, ya baqir, ya wali, ya muntali, ya bar, ya tawab, ya muntakir.